Kelang meju lang tha. View ki me hedi. Hello everyone, kadom kadugo betum hanta me lalo pini bangke hedi. Dimapur an Juidamjipu Noune resort lang damjipu yal hedi. Masih citik lab lo jo pare non ke. Pada di pen tangte ni tum non bar pon tupo nang lang gon ikbo moy mo adak le lote hedi nang paklang pon ikbo. Parke te somar tumpen hedi te supi tumpen si damji parke non bang kaya citik lalab lo ke bar lo si hadak le ang si mo paklang pon ikpon te lang dun ikbom tha. Parke non bangke hedi gari suntu elo parke non bangke resort nang le elo non bangke lang dam podi pirbi ha nang le elo pare ke lang adim the sop an ake pare ke lang adim meri thevik an tam pulo ke lang dam mi phada ko an ni dam nang la ho si dam lo la meju lang tha view ki me hedi son lo kilak luma ha pir ha thak kisang lo kilang ong lo Kelang me hedi la da ka view te belek ho danang le rok ma hejo puma ning sam pik an lang tha ekdom inglong are railo mati di pumat la pusi ekdom ani te ke so bali jo puma ing ide pumat la Sendal fluff ada sana dithe. Sakar ke be kathan malo ma ho. Sakar be kathan na ma. Sakar be kathan. Break. Oh, ampare lag lo sakar ke be ko hedi. Pumas hedi ningarong me anda ko. Nang ju me pik an nang litum tami nang ju tha. Pulon non ba cycle bek tang elom pare no ros pai ke bek ko tho di ros ke bek ko yo ready no ha ready no rasa
Tasnya pe elo. Pir bikai wek tek tek tu. Ampare non mai ni libai cycle wek ta alo namang hedi. Pulo adha gonta pen hedi. 120 tho cycle bang ke hai. Amasi non bang ke nili o cycle bang thonam thupo. Ni ampar ke ladak bang ke usumartum hedi kiju yadim lo. Amasi ladak o ik supi pansita hedi daksi paju pon bom lo. O sumartum kiju yadim sita hedi thetan o nangli tum tame wan ik tame usumartum pan hedi ladak o kiju ya sondo u lalo lapusi o la ik bom thain te nangli tu ampar ke juitang et pen ni to hem chi dam thupu pujal hedi amasi non bang ke dam bom lo jo dak Dimapur town an hedi mane traffic hedi puri lok lo amasi jo la puson si hedi dam bom lo la lonte pini video ke lansing to ni kokpo next video le chi to ilona ante kadawi phansita me kardom